Hnub no yog lub uas 6 hli vas thib 12, peb rov qab pem uas nim no Yellowstone rov los mus rau Rapid City. Ces tag kis no peb sawv kev Rapid City rov qab los mus rau Minnesota. Tus qhib qhov rooj no yog kuv poj niam, yog niam Nyiaj Julie. Kuv poj niam tab tom los yog niam Nyiaj Julie tab tom qhib qhov rooj, ces yuav tuav kuv niam tes tawm hauv lub tsheb los. Peb mus tau ib as thiv no ces nws sab kawg lawm. Hnub no nws xav ko taw sav lawm thiab nag hmo los sav me ntsis, ces mus tsis tshua taus kev ntawd. Tam sim no ces yog tuav ntau lawm, nws lub qaum ko taw yam raug sav me ntsis lawm, ces nws thiaj li mus tsis tshua tau lawm. Ces tab tom peb los so rau ntawm Wayside na. Qhov no yog nkawd ob niam tub tseem tuav tes ntag, tseem tuav tes tab tom los mus, nim no lawv yuav los mus so ntawm Wayside thiab peb yuav los mus noj su na. Es peb yuav coj kuv niam los rau qhov no. Nws yog ib tug neeg hnub nyoog 80 tawm xyoo lawm, rau 90 xyoo lawm, ces hnub no nws kuj sab kawg nkaus. Nws sab ko taw xis yog sab uas raug lawm, tsis yog raug dab tsi, yog mus kev es sav lawm na. Ces nws laus lawm thiab ces peb uas rov qab los txog qhov no. Tiag tiag mas hnub no peb tseem yuav mus ncig nim no qhov deb, tshuav ob qhov chaw, tshuav peb qhov chaw uas peb tseem yuav mus kom lom zem tshaj, tab sis mas nws mus tsis tau lawm. Ces peb peb niam tub xwb ces peb tuav looj txiav txim siab los mus tsev. Ces los txog qhov no ces peb los so qhov no yuav los noj su, ces nws tseem yuav mus hoob nab tso. Yog li ntawd ces peb thiaj los mus hoob nab na. Ces tus no yog niam ntag. Ces nws yog kuv niam na. Ces peb ua no mas tab tom los txog qhov no ces yuav coj mus ua si. Nws yuav mus lawm hauv hoob nab thiab. Ces hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus.